Monose madzulano kunzira soro kwambiri lero mabanda kucha ndi madikona 10 kumakoka kuzomba unazisa ndi madikona 12 kumosa kumaso uchi mzinda wa Blantyre 13 bwandegera kamuzu kulongwe nthawi mwenso kasungu unazisa ndi madikona 14. Nyengozi za jonchi repeat ndi usiku uno ndi mabanda kucha madambira mdziko muno mawu zakhala kwadzuwa mitambo yapo ndi apo mwaso mphepo imene komba panja zathu yamwera ipitira ndithu choncho asodzi ndosogwisa ntchito njazi akungangizidwa khala osamalitsa. Izi zikha chomwechi fo mdziko muno landabe mphepo zimabwesa nyontho kumafika mdziko muno kulimbikisa nyengo ya dzuwa masana kumabe usiku ndi mabanda kucha kuzizira ndithu ndipo mphepo yamwera iziwomba panja zathu. Oru usiku uno kukhala kopanda mitambo waso kuzizira madambiri a mdziko muno kuzizira kuzakhala fika pachimake mawa ndi madikona 12 kulongwe kunchinji komanso kukasungu 14 kunzuzu komanso kulumphi kuzazira pang'ono madambiri amphere mwa nyanja komanso mphepo yamwera izapitiriza kuwomba panja zathu. Tembengo ya dzuwa ndithu mawa madambiri ekayo mpoto pakati ndi kumwera kwa dziko lino mwabe bwino lino mitambo zambo sonkhana mvula izawa zachabe madena makamaka agaya kumwera komanso apo ndi apo agaya kumpoto. Kuzatentha ndithu lumawa chakumasana madera makamaka amphere mwa nyanja matiko kwambiri kwese yama 28 kumangochi kusalima nkhotakota Nkhala Bay kulikoma komanso kukaronga kuzangofunda pang'ono matiko 23 kunzuzu komanso kulumphi 25 ku Blantyre kuzomba ndi kumlanje. Tikafika mkucha uno la mulungu tembengo zimene mabanda kucha madaso ambiri mdziko muno madikutsiwere yama 13 kulumbazi 14 kwa vumbwe kucholo komanso kumzimba nthawi mwenso baraka zangozisa pang'ono matiko kwana 16. Padayi pano zengo zomwezi usiku wabwino.